Amsuga aglitibo nai tongnai takhoktai bukuk chungno tini angoro phai sopaijak rajakhor angliu tongma sarkit hauso haino hai TSF rok tai rungsrungnai student rok bahai phai sopaijak o jagao roman skip tai STSC backlogs no tuyoi sit and protect khlaimani brok tini no jarao sit and protect khlailai tongayo apono tini no no phunugui tongnai no rojoyawai nai tongdi aglitibo kok sanai jo dara ini jaga utam ni tapi tembak lagi sini jaga TSF ni tuilung sin TSF by movement ringjak o movement no jung sini goma movement ko demand tongo sini demand angka sini roman script number 1 ko brongno roman script by surina bagai tei there is ST reservation seat upno follow khlaijak ya upno follow khlai jekono job ungthung jekono samungong thung sini ST reservation follow khlai khlaina bagai tei bo tongo sini jung koyekdin sikang buskango koyekta dol no khonangti saman nukha je Tripasa Christian tongnai borokno ST ni batil khlaina bagai borokno ST batil khlaina bagai hinai jung amno selengoi o je ST ni batil khlaina nangnai hinai borok je samani kokno selengoi tini movement sini TSF ni movement to jung thaklai na khlai tongo olobo khlai thanai tamningke roman script to sini number 1 nango Tripasa rang bagai ga roman script na harin sini movement ang to central committee ni awli o ani kami ke long tribally mugo desa mung program Tripura sung to chini sanmung maya sak so movement khlai thanai ke nangkhangke jodi tongno borok ma peacefully movement dok no borok sak nangya ba care khlai ang tonghangga ba ulo jodi o choba kotorung thangangke apni daito state government tongnai tamningke TSF ni movement joto Tripura no joto Tripura haste ni borong thaimano busu jorate movement kotorong thang jodi TSF ro movement kotor ringkhangke Tripura ganange hotchungnai apro abun dai state government tongnai Namaskar.